see päris valmis? Ma tean, mida sa mõtled. Kui see on õpetaja jaoks, siis see peab täiuslik olema. Valentinipäev on ainult korra aastas. Lisame veidi linti. Ja natukene pitsiga. Ja mõned kabjajäljed. Sära. Sellel peaks kindlasti rohkem sära olema. See näitab küll Preili rõõmurõkkele, kui palju me temast hoolime. Nüüd peame selle ainult kooli valentinipäeva peole viima. Meil on vist suuremat ümbrikku vaja. Mu väike poni, mu väike poni. Mu väike poni, küll mõtlesin, mis sõprus olla võiks. Mu väike poni, kuni selle maagiat jagasite. Suur seiklus, lõbu ka. Kaunis süda, ustav ja hea. Lahke olemine lihtne on. Täiuslikuks maagia teeb. Mu väike poni, te sõbrad kõik mul kõige paremad. Mu väike poni, sõprus on maagiline. See on nii ilus ja nii suur. Me tahtsime, et sa teaks, et sa oled maailma parim õpetaja ja meie arust sa oled super ja me armastame sind nii väga. Ja me tahame, et sul oleks maailma parim valentinipäev. Tänan teid väga, tüdrukud. Mulle meeldib see päriselt ka, aga see ei ole kindlasti midagi võrreldes kingitusega, mille sa said oma väga eriliselt ponilt. Oi, mul ei ole praegu väga erilist poni. Päriselt? Kuidas on võimalik, et nii imelisel ponil pole valentinipäeval oma erilist poni? Sellest ei ole midagi, mesimagus. Mul on väga palju häid sõpru ja toredaid õpilasi, kes minust hoolivad. Mul tuleb absoluutselt võrratu valentinipäev. Nii, ponikesed, kes tahab mängida, pane ponile süda külge. Kui keegi üldse väga erilist poni väärt on, siis tema. On kõik korras? Rohkem kui korras. Mul tuli just maailma parim mõte. Me leiame Preili rõõmurõkkele väga erilise poni. See on tõesti parim mõte. Ma ju ütlesin. Mida me siis ootame? Valentinipäev saab kohe läbi. Läheme ja otsime Preili rõõmurõkkele ruttu ühe erilise poni. Jaa, teeme ära. Nii, see ei saa lihtsalt mingi suvaline poni olla. Preili rõõmurõkke on üks poniline parimaid märasid. Ta on väärt, et tema väga eriline poni oleks üks parimatest täkkudest. Rõõmurõkke, lahke ja hea. Ta on parim õpetaja, keda teame. Täiuslik täkk tuleb leida meil pea, kes põksuma paneks südame. See on liiga noor ja see liiga vana. Tema on jälle nohu kõige kohutavam. See liiga totter, tema liiga peps. No tõesti. Sellega siin on kõik kombes, ta paistab normaalne. Tema tüdruk arvab ka nii. Kuidas temaga on? Liiga sädelev. Aga tema siis, kui ta nii ei pritsiks. Liiga lühike, liiga pikk, liiga puhas, liiga haisev. Sellele liialt meeldib moos. Ma ei eksi, paistab nii. Kõik paremad on juba kinni. Selle hooga kindel see, kaaslashead ei leia me, alla ei anna lihtsalt me. Kas teed valentinipäeval midagi erilist? Palun, ütle. Ei? Me saime hakkama, me leidsime ta, keda nähes süda peksleb kui lind. Oota üks hetk, kas mõistan ma? See õige on minu vend. Mesimagusel on õigus. Suur Macintosh sobib Preili rõõmurõkkele täiuslikult. Ta on väga kena. Väga töökas. Aga ka üsna häbelik. Ta ei palu kunagi Preili rõõmurõket endale väga eriliseks poniks. Äkki ta ei peagi? Mida? Kui me need kaks väga romantilisse olukorda paneme, palub rõõmurõke hoopis ise suurt. See on hea plaan. Noh, mida me ootame? Läheme ja valmistame täiusliku kohtingu ette. Hurraa!
ära unusta lilli. Ups, kohe tegelen sellega. Nad tulevad. See on täiuslik. Preili rõõmurõkkel tuleb maailma parim valentiinipäev. Koos oma uue väga erilise poniga. Tere, tüdrukud! Tere, Preili rõõmurõke! Te ütlesite, et teil on vaja tuvastada puu, mis Lehtla lähedal kasvab. No see on õunapuu. On või? Oi, anna andeks, suur vennas. Me tegime Lehtla juba täiesti ise korda. Näed? Aga kui te juba siin olete, miks mitte romantilisel piknikul veidi keha kinnitada? Oi, jessas, paistab, et ruumi on ainult 2. Me hakkame siis minema. Tõesti arvad, et see läheb läbi? Loomulikult. Nad sobivad täiuslikult. Küll on ilus päev. Just. On sul tänaseks plaane? Ei. Noh, Preili rõõmurõke, paluda endale väga eriliseks poniks. Isver, vaadake. Suur? Just. Sul on midagi hammaste vahel. No kuulge. Noh, see oli kummaline. Just. Ma pean minema hakkama, aga toreda sõbraga on alati vahva kohtuda. Just. Äkki ei olnud see piisavalt romantiline? Äkki oli liiga romantiline? No kuidas see ka polnud? See ebaõnnestus. Peab ju olema midagi muud, mida me... Heldeke, ma ei märganud teid. Mul on väga kahju. Pole midagi, Videvik. See oli õnnetus. Ma lugesin just valentiinipäeva kohta väga põnevat raamatut. Kas teate, et see püha sai alguse armujoogist? Kas sa ütlesid? Armujook? Täpselt nii, siin on retsept ka. Kas me saaksime sinult veidikeseks raamatut laenata? Kas saame? Loomulikult saate. Mul on siin veel üks raamat, mis võiks teile... Võta tupsuke pilve. Vikerkaare helekumaga. Sega Pegasuse sulega. Hei! Mitte aeglaselt, ruttu! Paku 2 ponile, kes asjast ei tea. Paha tunne on venda ja Preili rõõmurõket niimoodi lõksu meelitada. Mida sa pabistad? Me oleme ju kõik nõus, et nad sobivad üksteisele täiuslikult. Jaa, neil on lihtsalt väikest müksamist vaja. Mis võiks neid õnnelikumaks teha, kui koos olemine, õigus? Õige. Nad tulevad. Tere, kes Preili rõõmurõke. Tere jälle, tüdrukud. Tere, suur. Kas te seletaks mulle, miks oli nii oluline siin kokku saada? Punš! Kuidas palun? Punš! Me tegime punši. Me tahame leti üles panna ja jooki müüma hakata, aga meil on vaja, et keegi seda enne prooviks. Jah. Mõtlesime, et teie 2 olete koos täiuslikud. Testima. Koos. Nii, et me jätame teid siis 2 koos. Testima. Mul on selle üle väga kahju. Ma mainisin tüdrukutele, et mul pole väga erilist poni ja mulle tundub, et nad panevad meid sellistesse olukordadesse, sest nad on otsustanud, et see peaks olema sina. Aga teeme neile siis head meelt. See punš näeb maitsev välja. Just. Nad vist kavatsevad seda juua sõprade terviseks. Nad joovad seda, nad joovad seda! Nad vaatavad üksteisele silma. Kohe saavad nad suure üllatuse.
vastuse. Suur? Just. Kas sa oleks mu väga eriline poni? Just. Yes! Väga eriline poni, väga eriline poni. Suur on mu väga eriline poni. Just. Ta on mu tupsununnu kullakallis ponike. Sa oled minu tupsununnu kullakallis ponike. Kas ta ütles? Sa oled mu ninnu-nännu pisipikuke jänguke. Sa oled minu musimopsuke killikallike armsake. Suur! Hei! Halloo! Mis toimub? Preili rõõmurõke, kas kõik on korras? Mul on väga eriline poni. Mesimusi, kallikullake, suhkrumõmm. Arvan, et müksasime pisut liiga kõvasti. Sa oled minu killikalli tupsununnu kakuke. Arvad või? Mida me tegime? Mu vend käitub nagu esimese sordi tola. Äkki me panime liiga palju vikerkaart või liiga vähe pilve? Või äkki? Mis mõttes? Me vist ei andnud neile mitte armujooki, vaid hoopis armumürki. Mida? Paistab, et mingi prints ammu valmistas selle joogi ja andis printsessile, kes talle meeldis. Ta tahtis, et see oleks armujook, aga asjad ei läinud eriti hästi. Kui mitte eriti hästi asjad siis välja tulid? No, siin on midagi draakonist, lagunevast kuningriigist, võimutsevast kaosest. Hea küll, paistab, et prints ja printsess olid nii sügavalt teineteise silmadesse uppunud, et unustasid kuninglikud kohustused. No tore! Me mitte ainult ei muutnud Suurt ja Preili rõõmurõket 2 jaburdavaks tolvaniks, vaid panime terve ponilinna ohtu. Rahune õunaõis, Preili rõõmurõkkel ja Suurel pole mingeid kuninglikke kohustusi. Aga oma tööd on neil ikkagi. Kui me seda korda ei tee? Oh ei, Preili rõõmurõkke ei saa õpetada. Suur Macintosh ei saa õunu korjata. Ja üsna varsti. Tormab ponilinnas ringi kari harimatuid ponisid, kellel on jube õunanälg. See on kaos. Siin on vastumürk. Miks sa kohe ei öelnud? Kas sa ei näinud, et ma olen paanikas? Kui me suudame teha nii, et nad terve tunni üksteisele silma ei vaata, siis loits murdub. Ainult 1 tunni. Sellega me saame sekundiga hakkama. Sina võta esimene sõõm, tupsunups. Ei, võta sina, kallikukkel. Ei sina, ninnupups. Ei sina, musimuhkel. Mul ei ole midagi romantika vastu, aga see on juba tunde kestnud. Mis nende kahega küll juhtunud on? Kes teab? No ja noored armunud hakkavad kindlasti varsti pulmi korraldama. Meie ei ütle tellimusest ära. Pulmad! Täpselt nii! Preili rõõmurõke ja Suur peaks abielluma. Kuidas abiellumine neid eraldi peaks hoidma? Nad ei abiellu ju päriselt. Nad valmistuvad abiellumiseks ette. Ei, sina küpsi-nüpsi karu. Ei, sina kallipalli kaisujänku. Tere, Preili rõõmurõke, kuidas läheb? Mul on väga eriline poni. Mul on väga eriline poni. Jaa, me märkasime. Isver, te olete nii armunud. Järgmiseks tahate vist abielluda. Abielluda? Täpselt nii, abielluda. Abielluda. Kui sa kavatsed abielluda, siis sa pead ilusa töömandi välja valima. Oma tupsu-topsu kalli kukli jaoks. Töömand. Tupsu! Kas sa ei peaks endale pulmakleiti ostma? Sa ju tahad võimalikult hea välja näha oma mesijänku kalli jupsu jaoks. Kleit! Nüüd me peame neid lihtsalt lahus hoidma. Mina hoian Preili rõõmurõkke tegevuses, sina tee sama Suurega. Pole probleemi!
välja, aga proovi enne seda. Kümme minutit kulunud, 50 minutit veel. Ei, seega mitte. Ei, liiga läikiv. Ei, tead, mida vähem läikivat. Preili rõõmurõkkele sobib vaid parim. Palju veel aega on? Mul saavad mõtted otsa, kuidas kalliskive maha laita. Meil on veel 25 minutit. Oi! Kus mu vend on? Ostis ära ja läks tagumisest uksest välja. Ütles, et tal on vaja näha oma tupsu-nupsut. Hea küll, ma proovin tal hoo maha võtta. Mine salongi ja hoiata mesimagusat. Kus on suur? Kohe jõuab siia. Peame ta salongist eemal hoidma. Hea meel, et te labidad leidsite. Üks minut veel ja loitsu mõju lõpeb. Tupsu! Magusake! Olge normaalsed. Kas mul on pruudiloor peas? Just. Kas sa istud sulevoodil, mis on augus? Just. Tüdrukud, seletage, miks paistab, et ma hakkan augu põhjas abielluma? Me võib-olla jootsime teile hästi pisikese piisakese armujooki, mis osutus võib-olla armumürgiks. Ja te läksite võib-olla natukene hulluks. Aga me tegime seda, sest me arvasime, et te oleks suurega õnnelikud, kui oleksite üksteise väga erilised ponid valentiinipäeval. Meie südamed olid õiges kohas. Hindame seda, et hoolite meist ja tahate, et me oleks õnnelikud, aga kui head meie kavatsused ka polnud, me poleks pidanud teie suhtesse sekkuma. Ühelgi ponil pole õigust teisi kokku sundida. Iga poni valib endale ise oma väga erilise poni. Meil on kahju. Ja te võite mõelda, kui kahju teil on, kuni teete ära kõik suure Macintoshi tööd magusõunaaias. Kas see kõlab õiglase karistusena? Just. Terekest, Preili rõõmurõkke. Mida sina siin teed? Kuna teie teete kõik tema tööd ära, teeme meie suurega lehtlaspikniku.
oled valmis suhkruma? Just, nupsik. Tõlkis Käri Sõelsepp, teksti luges Karin Rask.